Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Faman ta'ajjala fi yawmaini fala isma 'alaihi wa man ta'akhkhara fala isma 'alaihi liman ittaqa. Wattaqullaha wa'lamu annakum ilaihi tuhsyarun. Wadhkuru lan ilinga sira kabeh Allah ing Allah ditakbiri kelawan maca takbir. Indarom yil jamaroti nalikane balang pira-pira jamroh. Fi ayamin ing dalam pira-pira dina ma'dudatin kang diitung, kang kena dihitung maksudnya hanya jadi kaya bahasa Jawa bisa dihitung dengan jari, maksudnya gak ngluwahi akeh. Ayami tasriqi tegese ing dalam dina tasriq asala tadi kan 3 niku 11, 12, 13. Paman mongko utawi sapane wong iku istajala iku ta'ajjala iku kesusu sapa man. Istajala tegese kesusu sapa man bin nafari kelawan nglakoni nafar. Min mina sanging mina. Paman mongko te sapane wong ta'ajjala iku kesusu sapa man. Istajala tegese amrih kesusu sapa man. Bin nafari kelawan ngakoni nafar min mina sanging mina. Fi yaumaini ing dalem dina loro. Dina loro fi tani ayami tasyriki tegese tanggal lorone dina tasrik. Ba'darom yiji marihi sause balang jamroe sani ayami tasrik utawa sause balang jumroh maksudnya nafar awal sarasan. Kala isma mongko ora ana dosa mujud ali ing atase man. Kita cili kelawan nyepetno romi, kita cili kelawan nyepetno rombi. Wa man tisabane wong tak akhara iku akhir sapa man biha kelawan jamarat hatta bata singgo nginep sapa man lailatul salis ing malam ke-13 maksudnya njupuk paling maksimal waro malan sapa wong jimaruh ing jumrah kewajibane man. Fala isma alihi mongko ora ana dosa iku mujud alihi ing atase man bidzalika lan mongko-mongko takhir khatal mabit lailatul salis. Walum tegese ute wong mukhayyaruna iku dikon milih kabeh bidzalika ing dalem mongko-mongko jamru sing takjil utawi jamru sing takhir. Ya takjil selesai tanggal 11, takhir nganti batas akhir malam napa 13 lailatul salis. Wa nafil ismi lan ora anane dosa. Tapi diman kedhe wong ittaqo kang takwa sapa man Allah ing fi haji dalam haji man. Li annahu al haju fil haqiqah. Li annahu krana sak memang iku al haji ku wong sing haji fil haqiqah ing dalam haqiqah. Li annahu krana sak memang iku al haji ku wong sing haji fil haqiqah ing dalam haqiqah. Wattaqulan wadiya sira kabeh Allah ing Allah. Wattaqulan wadiya sira kabeh Allah ing Allah. Wa lamulan ngerti sira kabeh anakum ing sak temene sira kabeh. Ilahi maring Allah tuhsyaruna itu den giring kabeh. Fil akhirat inda akhirat fa yajzikum mongko males sapa Allah kumin sira kabeh. Bi a'malikum kelawan ngamal-ngamal sira kabeh. Bi a'malikum kelawan ngamal-ngamal sira kabeh. Wong terangke masalah haram yujiman ini menjendrati napa. Nah, haji Indonesia niku rata-rata ini panjang tiang anut gitu. Terus yang paling gampang itu panjang biasanya sausé wukuf teng Arafah. Itu mulai Syawal. Jadi kados kinane mulai Kamis napa? Kamis Syawal. Iku angsal wukuf sebagai rukun walau lahutan. Au kita lagi aditen. Jadi wukuf itu penting tahu mandek, senajan tahu salah tuh. Kan ada orang Syafi'i walau ditolak aditen. Berniat golek wong, golek duit ceblok atau golek napa? Mengikat monsa. Terus oleh ulama-ulama karena piye wae istilah wukuf maknane mandek niku ngono. Sebab itu ulama nyaratno nak iso al-jam'u bainal laili wan nahar. Dadi nak wukuf nak iso niku mulai Syawal nganti menangi maghrib. Rata-rata dalam standar panduan KPI iku mulai Syawal nganti napa? Maghrib. Tujuane apa? Al-jam'u bainal laili wan nahar. Iku kesunatane berarti untuk kesunatan wukuf ning dina lan kesunatan wukuf ning napa? Biasane do bertolak ning Musdalifah iku malam nah. Malam apa kan? Nah, iku lail nisfusani min lailatin nah. Iku do moro Musdalifah iku pikir. Lah biasane nak wong-wong moro siko Gus iku langsung do moro Mina persiapan balen napa?
Tapi nak sing do pengalaman kan kok kanca-kancamu sing do ning Mekah iku bar dipo atune Musdalifah marang Mekah nah. Ben menangi salat Id ngopo? Masjid Haram kan namanya menangi bagian tapi kok watu. Watune go nentang ning mergo dene kepengin melok salat Id teng ndi? Teng masjid ning masjid. Tadi aku balik dah terus saya gede Cina lagi balas juga. Makanya iki cerita saja dan ngerti. Ben roh tenan sampai hakikat ulama sampai nang Fatihah no bisir di asrorihim al-Fatihah. Iya ulama itu bisir di asror. Termasuk ulama fikih. Kenapa boleh format demikian? Gue ketika nih sekarang Fatullah, kalau nabi musim haji, gue belajar haji. Mulai zaman yang sekarang nanti saya gini, jadi nyau nih Yogyakarta yang mulang bab wukuf. Saya gini adalah kok gak jarak kok pas cek tema nopo. Haji, alamat apa ya? Jadi pas musim haji, di pas bakasan haji. Istilah sing ning gone fikih sing diketahui wong sak donya ora wukuf di Arafah, mabit ning Musdalifah, lan mabit ning paham ya? Istilahnya kan mabit Musdalifah. Umpama ora ana ulama, donya ku rusak. Iku artine mabit kuwi. Wong mesti ngartekno nginep hakikat. Akhire repot wajib nginep ning Arafah, yo nginep ning Musdalifah, yo nginep ning atau hakikat iku ora wajib. Wukuf ning Arafah walau lah dotan. Lan contoh tidak. Moro Musdalifah ya ora wajib mabit. Butuhe mau untuk Kristen. Moro Mina ya butuhe balang apa jum. Iki ruang. Mulane dari sing aran Wahab kenapa diistilahkan mabit di Mina? Itla yasiluna ilaiha illa badan istisani. Karena secara hukum adat zaman itu wong kom Arafah tidak mungkin untuk Mina kecuali melintasi tengah malam. Akhirnya wong kuno nang istilah apa mabit. Nginap mabit padahal hakikate ora kudu terjadi napa? Iki rumah nanti. Lah repote hampir semua Al-Quran dan Al-Hadis itu terikat bahasa. Tapi bahasa kok hakikate ra nikah. Jadi sing dadekno akhire ana Islam koyo PKS koyo NU koyo Muhammadiyah. Itu semua jadi masalah sampai kiamat. Mari kita sebagai Al-Quran kok cukup. Iya bahasa ora oleh menjebak. Itu gale bahasa ra ngono. Cuman kawin itu nangani bojo, nangani ra oleh nyadui oleh, kurang nggo tangan. Kira bojone ra tau ditabuki mau apa disadui. Bukan nasihat iki ini ra oleh nangani apa? Bojo, nak nyadui apa? Oh, dengan bahasa itu memang enggak ada yang mengikat. Bahasa itu mau simbol, mau apa? Simbol. Ini rumah. Bahasa ini masalah jamru ge ngoten. Nah, cara ulama sih, karena dari awal tujuannya balang jamrah melawan setan, ya melawan apa? Setan. Ekspresinya kudu emosi, kudu apa? Wong ngelawan setan, kok ambil yang guyu ora gak. Nak cara Imam Syafi'i sing dimaksud itu pokoknya standar watu, kudu bentuke watu, ben 7 dimulai jamratil apa? Aqabah, jamratil kubra, terus jamratil kubra, terus jamratil wusta, terus jamratil apa? Aqabah. Ya sudah, ono marma, ono watu, sudah. Nah, terus si ora kudu ono ekspresi emosi, masa paling setan ndek guya. Ana zaman aran musim haji bisa ndek ono sing nganggo suwandal, nganggo jam sak ketemu. Kadang-kadang ya masalah akal. Kok kowe nak ndek musuh teng antem ngenteni watu. Ini tidak ketemu, tidak terlambat, setelah musuhnya setelah miring. Ya karena itu mau. Jadi sampai di kiamat itu istilah-istilah agama jadi misteri itu. Jadi itu yang tahu hanya ulama. Ulama sing iso ditanggung jawab ning umum. Mana ana iku sampe perdebatan wong sekuler mbek Islam ekstremis mesti menang wong sekuler. Ketika orang-orang ekstremis pokoknya kita melawan Amerika itu harus perang. Musuh Israel harus perang. Enggak boleh ditoleransi gini-gini. Nah, tujuan perang kok. Dan orang Islam jaya.
Nah, jawabannya benua Islam jaya. Kena perang saya itu orang sido jaya. Orang Islam tak mati. Senjata orang Palestina mau ketep. Orang Israel aku. Macam mau perang udah harus bunuh. Paham kan negara Islam ini? Padahal tujuannya perang kan Islam jaya. Perang saya ini jelas bunuh diri tuh. Mungkin ngarawan kono nganggo tank. Lah nek dalam keramat kayak nabi, nabi ku keramat, kowe jelas ra keramat tuh. Sane kowe mesti mati nek. Sementara yang terbukti lewat Islam modern, lewat yang PBB, lewat penggalangan dukungan internasional, toh orang Palestina dari dulu ditindas anggota saya ini dihujat secara hukum internasional. Nah, kalau orang Palestina sekarang itu lebih baik ketimbang zaman sebelum tahun 6. Tahun 6 iso sekolah, ayatnya iso mana, meskipun dalam keadaan apa perang hanya tersentralisasi yang perbatasan ini jalur Gaza bisa sampai meluas ke seluruh hal yang umpama kita mutusna perang malah menyeluruh seluruh Palestina. Di waktu nggak ada uang bila Malaysia terus serang Malaysia. Malaysia itu rasanya ramai Indonesia cukup mata ini uang sing saya dikerja di Malaysia. Sing jumlahnya orang kita, sing mati mungkin saya 10 juta. Kau sing kerja di Malaysia 2 juta, nguripi keluarganya 10, berarti 2 juta atau 10, jadi uang 10. Itu Malaysia rasakan. Uang sing kerja di Malaysia itu dikateni kabeh, jadi rasanya nyerang orang Indonesia. Itu uang 10 juta sing Indonesia keluarganya itu segimana pemerintahan Indonesia. Mulane Malaysia itu dasi gede. Ada macam-macam perkara pulau ligitan. Uang sing kerja di Malaysia itu dipenjarakan. 2 juta uang. Itu mateni 10 juta yang sedang di Indonesia. Ketika anak cilik, bapaknya kerja ning bangunan, paham? Tembok tua mengkas mengki anaknya kerja ning mas. Gue rasa kayak urip ora usah apa. Iku fakta sosial. Artinya kalau Indonesia macam-macam itu cukup mimbarku yang 2 juta yang sedang di Malaysia, yang sedang pula menghidupi 10 juta. Karena kalau satu orang nyukupi uang 10 berarti 2 juta kali nopo 10. Paham maksudnya, itu sini adilu aklun waladina liman nak. Agama biru ono unsur akal, itu diberitahu. Dan bukti paling nyata lah, sampean takut. Tapi Kanjeng Nabi kan selama dia perang. Wong ahli tarikh sepakat perang itu periode Medina, di mana secara kalkulasi perang memang ada potensi menang. Mereka periode Medina itu 1:2. Paham kan? Wong kafir 100, wong Islam 100 itu mungkin menang. Wong kafir 5.000, wong Islam 2.500 ya mungkin menang. Nyatanya periode Mekah tidak ada perang sama sekali. Karena gak rasional sama sekali. Wong jumlahnya wong Islam pasti mau 70. Masa musuh wong kafir puluhan ribu. Jadi itu kelirunya Islam ekstremis. Tidak pernah baca fenomena itu. Perang itu periode Medina. Dan ada unsur rasionalnya. Jadi itu selalu 1:2. Iku al-ana khaffafa wa ankum wa alima anna fikum dosa. Iyakum mi'atun sabiratu yahibu mi'aten. Wa iyakum minkum alfu yahibu alfain. Jadi 100 banding 200. Alfun banding alfain. Jadi kemarin 1:2. Ono potensi menangnya lah. Kowe di musuh loro go pedang, kowe sitok go pedang ono potensi menang. Kalau logikane bersing sing sitok kena karek terus sitoke. Paham? Lah anak kowe musuh wong 1000, kowe sitok go pedang, mun kanan menang kowe paling buanter ngawur iso mateni wong 3. Berarti kowe tetep kalah. Lah padha saiki misale Israel itu senjata tank, senjata F-16. Mbok musuhi pasukan Palestina gue bes senjatanya ketepek. Jadi nganggo komputer besem dikunci di rudal kok Israel ora usah. Ora usah wong Israel metu kok barak militer. Ora usah metu kok barak apa? Militer. Tinggal diprogram ketok gambare. Terus di rudal kok dhuwur meja kok kena. Ini mau saya jadi itu disebut saiki melane kok ning Pondok Sarang, Mahatali kono kitab sini Maqasid Syariah. Pada akhirnya tujuan perang kan bisa di Islam. Bagaimana mungkin bisa di Islam kalau potensi menang tidak ada sama sekali. Itu kayak periode Mekah nyatanya tidak pernah ada wajib perang karena potensi menang secara rasional tidak ada sama sekali. Dia tergusung 1:2.
Iran tidak satu kan. Islam gimana sih kamu betul pulang. Pulang ke Sabang itu. Di Tongkulas sebagian buram. Buram itu mentalnya ya. Mental apa? Buruk gantinya. Saya di rumah. Jadi kalau kalian malah begini masalah sabhat. Kadang istilah itu tidak mengikat. Baik istilah mabit bina. Nyatanya cara kita takrib mabit agak wajib. Paham ya? Mabit yang bisa dikau ya wajib. Mereka delok makosite. Makosite rupanya bomor Musdalifah. Makosite utamanya mau jibuk kri. Neng Mina tujuan utamanya itu romjul. Jima. Anak orang mabit lalik suatu bidan. Maksudnya tidak diniatkan berarti mabit. Tapi kok Mina demi balang jamroh. Neng Musdalifah demi jibuk. Itu butuh ulama, saya ngerti. Juga kok ngene misalnya aku ngomong ke sampe. Kan ana Gus Hafiz sugai kopi. Maksudnya butuhnya hormat ana tamu sugih. Ternyata kadang tamu niku ora doyan kopi atau kalau minum kopi bahaya. Ora oleh terus santri. Wong kudune kopi haram disuguhi teh. Padahal tak kelamune nek disuguhi teh kopi malah darah tinggi. Nah itu kadang bahasa itu memang tidak mengikat. Karena tujuan bahasa itu adalah yang penting dihormat, paham. Karena kalau berarti kopi kadang salah, mereka kadang tamunya malah orang ngomongin apa? Kopi. Itu paling angel istihad itu nak seneng boleh. Ono lafaz sorry tapi tidak mengi. Mulane nganti dikarang usul fikih perkara ini. Jadi kadang ning Quran ono lafaz sorry malah tidak mengikat. Malah nak mbok artekno dosa, kadang dosa tenan. Gale kaya ayat termasuk haram sing dikawin waroba ibu kumulati fi khujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihi. Itu kurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum termasuk waroba ibu kumulati fi khujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihi. Termasuk sing haram mbok kawin ku anak tiri sing sak omah mbek kowe. Itu umpama mbok artekno kriminal. Berarti nak anak tiri rasa omah halal dikawin. Itu bahaya. Jadi itu jenenge lafaz-lafaz yang tidak mengikat. Jadi fi hujurikum tidak mengikat. Jadi ulama itu mak pokoknya anak tiri nak mboke wis diduhul iku haram dikawin. Cek serumah atau tidak serumah. Padahal nak ndelok zahir ayat iku yang haram dikawin yang serumah mergo waroba ibu kumulati fi hujurikum yang serumah kamu, yang sekamar kamu. Mana ada orang ngapal Quran rasa ngaji, itu ora kudus, terutama sing kiai. Itu bahaya, sekali salah ngartekne itu bahaya. Misalnya ngadalah terjemah, mesti terjemahannya kan dan anak-anak sini yang serumah dengan kamu. Contoh-contoh lafaz yang tidak mengikat. Sekali kok mau lafaz mabit dingin, mabit dingin. Kata mabit itu tidak mengikat. Podo baik kata apa? Fi hujurikum nisaikum allati dakhaltum. Jelas lah, aku ni jalan itu lah muncul itu lah. Sing fi hujurikum mesti diterangno, mesti narasi diterangno ngerti. Gak harus nganggu itu, nganggu kitab sing ini. Kau sasar. Itu akhir sesi, sesi. Apa tahu lima? Kawan. Ya waduh. Fi hujurikum Rabbuna sifatun muwafiqah lil ghalib. Fala mafhumalah. Ya fala mafhumalah. Jadi mesti maksud enggak mungkin seorang tafsir gak kesusu ngomentari. Mergo bahaya sekali gak dikomentari. Bahaya, malah ada juga ifala mabuma apa? Lah, dari lafaz hujurikum gak ada artinya, repot. Mereka sekali diartikan kriminal tenan. Artinya kriminal berarti anak tiri sing tidak serumah halal. Malah disusuli itu ifala mabuma apa? Lah. Lafaz disebut kok gak oleh dipahami. Ya kayak mau misalnya ngomong, "Cung, ana Hasan suka kopi." Jebule Hasan pantangan ngombe kopi. Lafaz kopi ini gak ada mafhumnya. Pokoknya butuhnya disuguh. Jadi ku mengenai ngaji ku wajib. Bahaya. Mulai saya diceluk kiai, orang ngaji ku malah dus. Mau kamu sih nyesat mau, seneng aku istilah kajian Nabi. Maaf,
Satu kilo Pak Abdo digoreng ben bandel lu apa? Wah, betul. Kok parah. Mergo kadang lafat itu sorry lho. Repote itu sorry lho. Karuan rara dalil lafat itu sorry. Jebule tidak mengikat. Wong lafate sorry kok gak apa. Gak bener. Ya kisah fala mafhum apa? Nah, ini kok ana mafhum iki. Cuma ya salah. Ora oleh sekelas itu. Wong lafat di mafhum apa? Salah. Jadi gue nak cara usul fikih jadi jenenge lafat-lafat sing ujriya masdar ghalib. Umume anak tiri iku serumah. Paham gak? Umume anak tiri serumah. Kaya umume esuk-esuk ngombe kopi. Jadi nak ngono nyebutno Gus Afif sesuk sugih kopi iku lafat-lafat ghalib. Umume esuk-esuk ngombe kopi. Jebule wonge saiki lagi panahan kopi nih. Maka hukum bisa rubah melihat keadaan itu. Jadi itu kali gue ngomong. Lah padha umume anak tiri wis serumah. Tapi kata serumah tidak mengikat. Artinya umpama ora serumah lah tetap haram dikawin. Semengikat kata dakaltum bi. Kesekali mbok bidul selawase anak tiri dadi anak kandung anaknya haram dikawin. Berarti sing gugur lafaz allati fi hujurij. Itu paling angel sana. Jadi ijtihad ning bab usul itu paling angel. Wong lafate disebut kok gak dadi qaid. Una Imam Nawawi paling penting. Imam Nawawi mendingannya biasa. Sing jelas-jelas lafaz hadis ana kata rijal. Lafdzul rijal lama bumalah. Kayak umun nisa wa sibyan. Iya lho, misalnya kaya ning Quran dhewe misale ya. Allah nak ngelem masjid iku fihi rijal yuhibbuna ayatatahhar. Padahal di masjid itu ora wong lanang tok, cah cilik ya akeh, pemuda ya akeh, wong wedok ngene apa? Akeh. Kadang lafaz rijal tidak mengikat karena dalam tradisi para nabi bakas wedoan itu isin. Bakas kata cewek itu isin. Sehingga lafaz-lafaz sing umum lah kadang redaksine nabi ku rajul. Ya tenan misale kaya wong pitu sing entuk yupane Allah wa rajulun yadkurullah. Wong itu kan ya termasuk bamro'atun lho. Mosok kebaikan hanya dominasi kaum lelaki kan gak mungkin lho. Tapi nabi tetap nage istilah misalnya wong apik kuwi sapa? Misale kok nyebut rajulun ya palu kadza wa kadza rajulun sir lafate ku rajul. Mulane sarah-sarah kok ngono ae pede. Lafdzur rajul ghairu qaidin. Kaya umun nisa. Ya piye wong redaksine misale ana wong pitu sing dilindungi pengiran termasuk rajulun ya kurwa misale. Kan gak mungkin dalam Islam diskriminatif menyingkirkan potensi perempuan. Tapi urusannya lafadznya sorry dong, ngomong nggak? Mana wong ahli hadis ada di fikih, lafadznya karuan rojul berarti syaratnya pemimpin rojul diguyu, orang ngantuk ahli hadis, orang mereka sering nggak mengikat, repotnya sering nggak mengikat, lafadz itu yang paling angel maksud istiadat sebuah lafadz yang sorry, tapi akhirnya tidak. Mana lafadz Rasul Yahuda wa Nasara ya orang ngikat. Keliru ora sing pendapat ora ono lafat Konghucu. Terus juga kampanye. Jadi dukung compeng karo kan dia itu kan. Ning Quran sing haram iku dukung Yahudi Nasrani iki Konghucu ora ono larangan. Lafat Yahudi dan Nasrani ning ngono iku tidak mengikat, mewakili ghairul mukmin. Ana ono yang lebokno macam-macam Konghucu dan sebagainya. Ora kok karuan sore sing dilarang mu Yahudi Nasrani, berarti liyane gak dilarang. Termasuk apa kok? Yo sarap. Paling angel masalah. Jadi termasuk ijtihad tersulit itu masalah-masalah sing lafaz-lafaz sing ujriya majral ghalib. Iku kabeh jane tafsir-tafsir ku kabeh ku dini ku langsung menyusui. Nah kalau disusui wah salah paham tenan. Iya jelas kepala apa bumal lagi? Fala mafhum. Sifatun muafiqatun lil ghalib. Fala mafhum. Iya nak tafsir bedawi lagi. Mesti ngono. Wabe ulama mesti tersiksa kepengen nang nyusuli. Kok fatal sekali gak disusuli diterangno kira apa? Ya fatal loh karuan. Ku akhir terus. Ya. Awal terus mimo. Iki penting sang ngaji ngene iki ben latihan istihad ben roh. Ngaji latihan cerdas. Ya allati dafaltum bihin. Zakara awalan muharramatin nisa terus
sing menyangkut apa? Fi hujurikum min nisaikum allati taqaltum. Jadi oleh nafsiri Imam Bedawi ini. La taqidul hurmah. Jadi lafaz fi hujurikum la taqidul hurmah. Yes, la taqidul apa? Hurmah. Jadi lafaz fi hujurikum tidak sebagai takyid hormat. Mergo alasane annar roba'ib idza dakhaltum bi ummatihinna wa hunna fi ikhtidanikum au bisa dadi taqwa syubhah bainaha wa baina auladikum wa sarat ahiqqa. Ini paling angel masalah. Artinya ngene lho Gus, kita ini memahami hadis paling angel ana lafaz-lafaz ini. Lafaz rajul disebut gak koyo itu, lafaz apa disebut itu paling angel. Sepanjang angel. Dia paling angel nih. Ya kaya ngono lho cara ning dialek yang tak contohno. Sesuk ana kesofi sugih kopi. Kata kopi ku gak menika. Memang standar sesuk ngombe kopi, tapi soalnya fakta ning lapangan kan wonge lagi pantangan apa? Itu memang masalah-masalah sing. Lah kanjeng Nabi paling akeh Gus terutama lafaz rajul. Apa nek ana hadis-hadis kan rajulun yazkurullah padahal hakikate yang lebokno imro'atun karena imro'atun yang itu memang paling angel. Kayak mau kata mabit di Mina nyatane sing aran takrib dan mabit tidak wajib. Mabit misalnya kalau sing aran takrib ya enggak. Kata mabit itu tidak mengikat, paham gitu. Yang mengikat adalah tujuan yang misalnya lanjut napa? Kecil, boning ini tujuannya romyul. Mun kula terusaken ini beda bakasan iki bakas wong munafik. Wong sing kok cinta ya. Pasti sing hajine yo entek bab haji ya napa? Ndak ganti pasar. Wa minan nasi mayyu jibuka qauluhu fil hayatid dunya. Wa yushidu wa ala ma fi qalbihi wa huwa ala hisab. Wa minan nas lan iku setengah sange manusa manute wong. Yuk jibu ingkang gawokno ka ing sira apa qauluhu apa pengucapane mas. Fil hayatid dunya ing dalem babagan dunya. Tapi wala jibukalan orang gawokno apa kauluhu ka ing sira fil akhirati ing dalem akhirat. Limu khalafatihi krana sulayane man. Sulayanane man lik dikodihi maring etekote man. Wa yushidu lan nyeksekno sapa man apa ha ing Allah. Alama ing atase perkara fi qalbi kang ing dalem atine man. Maksudé ana wong sing nek omongane menarik. Wes menarik dekne berani sumpah atas nama Allah nak ning atine iku sesuai omongan. Ane ciri utama wong ra bener wong men sumpah wae. Demi Tuhan saya tidak menerima uang sekian, demi Allah selamat. Makanya sumpah. Budak itu mulai dicek ngene wong angger kakean sumpah tak menawa sumpah wae situ kok alama fikul. Inau sak teman muwafiqan nyocoki di kawali maring pengucape man wa khalid man ala tuh kisom banget oleh musuhi. Sadidul khusumati tekse banget musuhi la kamaring sira wali atba ikalan maring pira-pira pengkot sira. Ki adawati krana musuhane man kamaring sira. Wa teman wa Akhnas bin Syarif. Karena ana sapa Akhnas bin Syarif munafikon wong munafik. Kulo wal kalam kang manis omongane. Di Nabi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya halifu sumpah sapa Akhnas bin Syarif ana sak temen Akhnas mukminun mukmin bihi kelawan Kanjeng Nabi. Wa muhibbun lan seneng lagu maring Nabi. Faidni mongko marekno sapa Nabi masih sawe ing posisine Akhnas. Fa akdzabahu. Mongko ngorohno hu ing Nabi utawa hu ing Akhnas sapa Allah fi dzalika ing dalem kono dunuhi li Rasulillah. Subhanallah. Semoga kita dikiai hati-hati. Kadang ana wong omongane manis, nggih Mbah wong Islam kok kalah mbek wong kafir. Akhirnya dia itu diwayu-rayu supaya nggak proyek mercusuan. Akhirnya utangnya akeh kasusnya akeh. Ini karek keplok gonggu. Sepanjang itu hati-hati. Anas bin Syarif ngono Gus. Kanjeng Nabi itu sering diprovokasi supaya bakas Romawi, bakas Persia. Ora sakane ra mokal dikeploki. Delale Muhammad itu kere bakasane dhuwur-dhuwur. Sing disebut wa fikum sama'una napa lah.
Jadi nenggone sekitar Rasulullah itu sama unalahum ada pendengar-pendengar sing engkau hasil jagungan Nabi disampaikan wong kafir. Jadi cara saiki sistem intelijen. Boleh dhisik ngono Gus, sama unalil kadhi akalu nalis sosok. Jadi Nabi sebagai manusia itu ya kok ning desa-desa wis ana desa mek lugu-lugu lak seneng. Sawangane manis bae jenengan dijak omongan. Masjid saya ning ngeten, Mbah saya ning ngeten. Kiai ane jenengan wis ora kiai, padahal kiai dhewean yo kesel. Ana saingane kan enak kan, jale ke loro ana sing khutbah. Nah iki lagi ini kadang iki goblok. Kiai ane jenengan tak anggap kiai dhek bangga, mergo rumangsane menangno ning kiai. Ya malah loro to dadi kiai dhewean. Berarti sak wulan ke khutbah terus. Goblokem. Malah ana saingane ke sak wulan khutbah bisa. Lah wong limo dianggap ra kiai kabeh dianggap kiai tok malah ke khutbah terus keselen to. Ora goblok kok. Dia bangga, mereka dianggap kiai itu tunggal. Itu di munafik. Sampah, seorang jenengan itu serata anggap wong, malah lor. Ngaji Nabi itu sering ngono. Jadi Nabi untuk wahyu nak sampean niku umate iso nalono Romawi. Paham ta ya? Ambek wong munafik tidak bakas. Akhire wong munafik ku do ngeploki. Surat Muhammad tambah saya tambah edan. Mangan era kelar kok dihabisin alun napa Romawi. Maksudnya Romawi sini Palestina. Dulu Palestina itu dalam cengkraman apa? Romawi. Paham kan? Jadi Palestina zaman Nabi itu jadi di bawah wilayah apa? Romawi. Terus ketika era Umar lagi kita alono Palestina kembali lagi nganggo pemerintahan apa? Islam. Di zaman Nabi itu Romawi kan. Jadi zaman Nabi Bethesda Bethlehem itu khas Romawi. Jadi dia juga peziarah Eropa. Terus era Umar datang lagi ditambah namanya terus Masjid Aqsa. Tinggalnya masjid. Nah, ulama-ulama daerah ini peristiwa Mi'raj itu peristiwa rohani. Kadang masuk akal loh. Minal Masjidil Haram, minal Masjidil Aqsa. Lepas peristiwa itu harus Masjid Aqsa. Pas peristiwa Isra itu kudune ra ono Masjid Aqsa. Mergo Masjid Aqsa itu zaman itu orang Palestina dalam pemerintahan Kristen. Itu pemerintahan apa? Romawi. Iya, ono ning kono kan kalau teritorial Romawi Heraklius. Terus baru era Umar pemerintahan Heraklius ini dari Palestina ditalono. Baru Umar di masjid terus ditata meneh dadi masjid Baitul Muqaddas. Mulane nah ulama-ulama sing tahqiq muna ilal Masjidil Aqsa itu masalah mukjizat. Artinya mukjizat itu ngene. So ben bakal jadi masjid. Ora kok khina terjadi itu merupakan masjid. Ya masjid kon ndek kesenengan pikir. Wong Nabi manggone ning Mekah, jayane sak usine Madinah, iku ning Palestina. Nabi ora menangi alur ana apa? Palestina. Ya ora ana masjid, ada masjid buyutum. Kutha paling banter umpama masjid itu masjid luhutan iku tau digo sujud para nabi iki. Nah hakikate saiki ora masjid apa lho. Kemarin Palestina teritorial Romawi. Mulane ketika Umar menang sampai pemerintahan Marwan bariku kalah meneh. Kalah di zaman sapa kan ning Perancis iku Raja Philip I kalah zaman angkatane Salahuddin Al-Ayyubi. Sono perang salib kedua. Wah, musuh Eropa terus jadi karena keyakinannya wong Kristen kok iku lahirnya Isa. Mulane wong Kristen mati-matian ngrebut apa Palestina. Jadi kalah zaman era Umar. Umar suwe-suwe kalah meneh wong Islam konflik, balik meneh era Salahuddin Al-Ayyubi. Perang salib kedua kalah meneh. Terus suwe-suwe menang meneh. Terus tahun 66 mbek Israel kalah meneh. Lha saiki terus sengketa nanti saiki iku. Menika ya men 50-50 terus. Lalu usulnya PBB kondarani the international city sampai jadi kota internasional. Iya, tiga agama besar di situ semua. Kan kalau misalnya PBB itu, Isa jadi the international city, kota internasional. Mereka Palestina itu kan karena Amerika kan merdeka, tapi bersyarat tanpa Yerusalem. Jadi Amerika itu oleh Palestina merdeka atau gak jalur Yerusalem. Tapi orang Palestina apa artinya merdeka? Agak duit tanah suci, nanti orang di Yerusalem. Wong Yahudi ora gelem. Wong Yahudi dikai negara tertentu di situ, asal gak di Yerusalem ora gelem. Apa artinya punya negara kalau gak di Yerusalem?
wong tembok ratapane ya niku. Dari bejo Mekah. Kak bae wong Kristen tak tertarik dadi wong Islam. Jadi kak bae nasib apik. Wong nang Yerusalem wong Kristen yo tertarik, wong Yahudi yo tertarik, wong Islam ya apa. Ya tapi nek ilal Masjidil Aqsa zaman Nabi jelas ra ono, lha masjid e endi? Wong masjid sing saiki megah bangunane Khalifah zaman Marwan. Zaman ku ora ono. Teritoriale zaman Nabi itu jek ning gone Imperium napa Roma. Terus zaman Umar itu menang. Ane Fathul Palestina ini ra sinten? Umar. Ana ngono ilal Masjidil Aqsa ku ora ono maksud. Masjid tuh kan atau masjid binisbat ning zaman Mulane pinter ke nyara-nyarai teng kitab-kitab lho kan. Sumia bil Masjidil Aqsa libudihi nal Masjidil Haram. Ketane tafsir-tafsir kan. Paham kan ya? Terus diarani masjid mergo dulu Nabi Musa salat ning kono, Nabi Ibrahim salat ning kono. Mulane tersane ning tengah-tengah Nabi nyandang buruk ning gone saka sing dicek sing nyongko. Nyandang para napa? Nabi kan. Artinya itu lho. Iktibarul masjid itu dihitung zaman Nabi Ibrahim, zaman Nabi Musa, zaman Nabi Sulaiman. Karena kalau pas itu kan biasa masjid itu kan. Kira-kira kan pas peristiwa Mi'raj itu masjid tuh, cara bayangan. Jelas orang itu karuan beratus-ratus tahun yang wilayah apa Kristen tuh. Jelas banget. Karuan Palestina di bawah Imperium Romawi. Romawi Jaya itu abad Masehi berapa? Tahun pertama Masehi, tahun 80. Jadi jaya-jayanya Romawi itu 80 Masehi. Jadi abad pertama setelah Yesus Kristus. Romawi 1 tahun 80 Masehi. Kira 80 Masehi. Padahal tragedi salah paham Mbak Isa iku mau sekitar 3 tahun, 4 tahun sampai wafat. Jadi wafatnya Isa gue bencana. Mereka terus ono Trinitas, ono Logos, terus ono Roh Kudus. Terus ono Nasturiyah, Yakubiyah, terus Halibiyah. Ini semacam-macam. Nanti dari Quran dia wa innal ladzina ikhtalafu fi la fi syakkin min ma lahum bihi ilmin illa tiba'an wa ma qatalu biyadin. Mereka tidak pernah membunuh Isa secara yakin. Maksudnya mereka sendiri tidak pernah yakin kalau yang dibunuh itu Isa. Kemudian wong dia, para pembunuhnya saja tidak yakin bahwa yang dibantai itu. Ini dari pakar-pakar sejarah orang agama goblok kaya Nasrani. Ini Nasrani di Eropa saya ini dianggap goblok-goblok itu. Mereka wong Nasrani itu akrab ya wong ya. Wong Nasrani akrab ya wong Islam. Wong Nasrani itu sangat yakin asing mateni Islam ya. Wong Nasrani keyakinane sing mateni Isa wong ya. Aku wong Nasrani kok akrab mbek wong napa? Ya. Ujune wong Nasrani akrab mbek wong Islam. Iya lho, nah. Versi Nasrani iku Nabi Isa dipateni wong Yahudi terus disalib. Ya kudune menurut dendam sejarah sak lawas-lawas kudune wong Nasrani gedeng wong nganti ana salib ku gambaran Yesus Kristus disalib wong. Ya. Tapi wong Nasrani ku apa? Jadi akrab wong sing mateni pangeran. Mengenai Nasrani zaman Nabi relatif waras. Nasrani zaman Nabi ku gak seneng kan dia. Senengnya mbek Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi luwih nyaman jagoan mbek Yahudi, ambek wong Nasrani. Ada sampai di 6 terakhir diceritakno wala tasidanna asad dan nasi ada watal lilladzina amanu yahuda walladzina asyraku. Tapi biasa wala tasidanna aqrabahum mawaddatal lilladzina amanu ladzina qalu inna nasr. Dan kamu akan menemui mereka yang sangat mencintai wong Islam. Iku alladzina qalu inna nasr. Iku wong Nasr. Iku hebatnya Quran Mas. Jadi wong Nasrani iku kudune akrabe wong Islam. Mereka ora duwe dendam. Ya, paham kan? Lah wong Yahudi iso ngubah peta psikologi dunia. Yaiku ngungkit wong Nasrani ortodoks sing jenenge Hitler
tahu mateni Yahudi secara massal Holocaust dengan dalil Hitler itu Kristen Ortodoks. Jadi kayak Ambrosi meyakini Ambrosi ya Islam Ortodoks. Nah Hitler Kristen Ortodoks. Meyakini mateni Yahudi itu ibadah. Dia ini lagi jabat jenderal. Jadi nginterupsekno semua militer wajib bunuh wong Yahudi. Dan itu ibadah menurut Tuhan juga ibadah menurut negara. Akhirnya pasukan Hitler yang Jerman, yang Polandia, itu bandanya yang Yahudi mana? Sampai orang Yahudi kocak kaget, mereka Hitler pas kuasa-kuasanya. Mereka dia dendam pengerannya di partai. Jadi waktu itu ideologi. Jadi mangkal mereka pengerannya apa? Yahudi pinter. Saat itu jauh dipetakno. Wong Nasrani saiki wajib bales jasa nang Yahudi. Mergo wong Yahudi saiki kiri ra dene negara. Gara-gara dosane wong Kristen Eropa nrimo, komplain wong Yahudi nrimo. Mulane wong Kristen Amerika Eropa iku nek dituntut Yahudi sungkan. Mergo komunitasé tau nyengsakno wong Yahudi zaman dulu. Saiki sebagai balas jasane negara Kristen wong Yahudi di wongno. Mergo korban fiksion ya, dianggap korban. Paham kan ya? Mulane iku pegang. Iku pinter wong ya. Dadi dia nulis buku, nulis ning media, ning koran bahwa wong Yahudi nganti kere tanpa negara. Iku dosane wong Kristen sing bernama Hitler. Mulane ya sira apa tau dihujat sak donya kan. Dia iku mangkel ngadepi wong Yahudi, sesuk keturucut muni ngene kan. Kalau orang Yahudi model begini terus dan tidak bisa diajak damai, tangan-tangan banyak bener Hitler, nggak dukung Yahudi banyak butuh dibantai. Jadi anak pekak kuati keterucut. Akhirnya dia dihujat untuk dunia dari teroris, dari Nazi, dari mereka dia tahu keterucut. Oh ya kan buat tidak mau nyusap. Ya dan harapan itu karena perak aja. Lewat diplomasi itu merdeka Palestina lewat apa? Diplomasi. Mulai zaman Benjamin Netanyahu sampai Ehud Barak sampai zaman bodoh itu saya ngaku hati saya komentar tuh. Wah tak angin bener Hitler. Orang Yahudi tidak diplomasi rabar tarpa. Akhirnya dihujat untuk dulu ya. Mereka ini murid-murid syariat Hitler. Itu tunggalnya kalau saya korban PK. Ini kadang bener Gustur. Keluarganya PKI tak ceritani. Aku ini kan Yogyakarta. Aku ini lagi tegal Jernyorol. Keluargane wong PKI ora wae sing dadi wong gedhe. Diam-diam militer kelas perwira kelas apa ya guys sing bantai PKI anak dulu. Itu zaman era Gus Dur kan. Itu untuk laporan intelijen siap revolusi. Aku wak roh dhewe ra kanca-kanca wae sing dolan Belanda metu tokoh-tokoh PKI sing sugih Belanda sing Suriname itu. Siap revolusi. Sampai Gus Dur tidak imanan, ada kemungkinan wacana ideologi komunis diterima lagi ini Indonesia. Paham kan? Tapi Gus Dur jadi ditentang, jadi dukung PKI. Jadi itu permainan itu, iya. Orang dendam dia lagi, mungkin di pantai ini baik, baik. Sing kiai kayak Gus Maksud ya dendam, kecuali tidak apa PKI. Tapi wali ani ya dendam sing PKI itu disembelai Ansor. Apa ya salah secara di sana? Udah sembelian udah zaman itu. Mana Indonesia itu bangsa terbaik. Orang negara sifat Indonesia. Aku seminar ini bilang. Jadi ada apa ini delok ke Kamboja, Thailand, Patani, berarti kan Mindanao, Malaysia, ini Filipina. Negara yang tahu no perang ras dan kemudian tidak kaya sampai sekarang hanya Indonesia. Versi resmi negara saja yang mati pas peristiwa Gestapo itu. Versi resmi itu, versi LSM sampai 5 juta. Paham? Harusnya Indonesia itu kaya sampai sekarang. Padahal peristiwanya baru tahun 66. Stok saya itu sudah. Menawa anak turun PKI ada santri di sana di Tangerang. Paham? Orang negara paling cepat rekonsiliasi dari Indonesia. Padahal di dalamnya baru kemarin, baru tahun 66. Artinya pelakunya kan banyak. Generasi terakhir kayak Pramudia Anantatur mati dia lagi. Pramudia Anantatur zaman Soekarno itu didengkoti PKI dan zaman Dekra didengkoti apa? Gus Dur baik didengkoti Kiai, rupanya bahasa apa?
Bareng padha tuane dadi tokoh sastra rukune ra karo Pramudia iku wong paling rukun mbek Gus Dur juga sebaliknya wong rasa. Ya inginnya Gus Dur jangan keparek apa beda. Lo setuju. Artinya setuju itu rekonsiliasi terbaik. Itu dedengkote PKI iku apa akrab mbek dedengkote Kia. Itu kalau revolusi PKI ngeri. Banyak keluarga PKI yang sekarang itu perwira itu. Zaman pikir, wong Islam sing sholat itu mau pirang persen. Tetap senang Islam rasolan. Islam rasolan itu bisa digerakkan PKI. Lihat kayak Rwanda belum damai sampai sekarang. Sudan apalagi tambah parah. Filipina parah. Terus di samping Indonesia yang terus yang parah ke Indonesia. Thailand parah. Terus yang Korajan aku ini itu macam bakal aruyu sampai saya kerusuhan terus. Hanya Indonesia. Yang sukses rekonsiliasi sausai Holocaust, sausai pembunuhan massal. PKI Pak Joyo yang bunuh massal santri Pak Joyo didukung suara tuh. Dari awal-awal biasa sih, mulai juga. Mau kenal PKI itu parah di sini. Wolak wali zaman. NO geger BPK. Wolak wali zaman era Gus Dur akrab Pramudia nopo. Lalu kudu syukur. Lalu kaya SBY gak ngergani Gus Dur. Tokoh-tokoh rekonsiliasi nasional gak menghormati jasanya Gus Dur. Hampir semua chaos yang akan terjadi di Indonesia gak bisa terjadi baru kayak Gus Dur. Tapi cara dari PKI itu kan Gus Dur. Cara orang senaruh darah setan. Sampai Kiai Rakrem sampai Pramudia malah kram. Dari buku tidak orang mulai kembali bang. Itu tak buku ini dah pikir dia orang khawatir diracun tahu orang. Mungkin dia nunggu Cina jadi ikan. Bapaknya nama diracun, bapaknya ada sarap kira-kira. Jelas. Bang Rakabel dan Pramudia Nantatur dulu itu kan penjabat Impret Lekra. Maksudnya PKI jabat zaman Gus Dur apa ya? NU jabat Gus waktu zaman itu Menteri Agama, paham? Menteri apa? Lalu uang itu ngakon ijazah dulu. Kita ini mau jadi pengaruh. Kemudian latihan nyai paling seplepak-plepok. Orang-orang dari pentingnya rekon. Jadi lebih sampai misalnya sampean benar ngerasa benar nanti perang akhirnya anak dipakai. Itu benar yang tidak di. Iwai kekerasan menjadikan anak cucu kita nanti saling bantai. Dan itu negara tidak sehat. Kalau anak cucu kita saling apa? Terus paling mungkin saling bantai kalau sentimen zaman tragedi itu stop. Gerakan 10 Oktober itu gerakan luar. Aku nak pura-pura uang jadi dalam kata. Mana yang median itu nanti saya itu masjid itu berbarisan itu tutup. Aku senang. Islam saya ni kalau nak berurutan orang masjid saya nanti barang bisa tutup. Aku nggak apa tu ngasih rutin di masjid. Akhirnya sholat dia kesuk bisa kangen lah. Boleh masjid orang masjid tutup. Kira-kira berbeda oleh orang. Hanya Indonesia, negara yang habis tragedi Holocaust, pembunuhan massal. Nah, nanti saya ini biasa. Sampai saya ini negara Kristen itu kayak keteror di Yahudi, mergo peristiwa apa? Holocaust. Paham tak bisa di rumah mana? Ini juga super kita di bangsa Indonesia. Lagi gena nih peristiwa nih kok. Saya tidak saya ikut Rwanda, Somalia, juga semua. Dulu di TV loh. Terus ini yang terkenal lagi nanti kan, lagi nih, Khmer Merah, Pol Pot ya. Itu kan itu dendam sejarah kan terus mulus. Nah, negara modern Saddam nih, yang ada presiden dan ngomong si akur. Jadi ada ngomong pengajian, kok ngeritik dia nih, masjidnya untuk gerbang ke situ tuh, dibom tak masjid. Dia orang mengerti. Ngerti komunitas si A, tak ngaji-ngaji dia ngeritik Saddam. Bareng masjid dibom kok cek ra mati-mati nah. Sak provinsi, sak kabupaten Gordi dikirimi bom nuklir pertama juga jajal kan. Ora investigasi bom nuklir kan wonge mati terus koyo abu lho ya. Akhirnya Gordi lupus. Awal zaman tokoh-tokoh Gordi yang pintar kerja sama di Amerika biasa supaya Amerika tekonen. Akhirnya terjadi perang. Amerika tekan ini, aku rasa Amerika teman-teman, memang itu direkayasa
oleh kelompok sing anti napa Saddam iku si aku. Paham ya si apa? Wong roka. Ada saiki ketika saat Amerika kuasa ning Irak, sing megang pemerintahan kaum napa sih? Iya, mereka ada usul sing tekak napa? Ane misteri paling aneh ning donya. Selama si A paling terkenal wani Amerika, tapi ning Irak si A koalisi ya beda apa? Amerika ya udah. Si A itu kelompok paling wani Amerika dan terkenal apa? Mulai si A Iran malah pede, bukti nona si A Iran luwih resmi, luwih murni. Si A Iran sebaliknya Amerika, si A Iran tetap anti apa? Anti Amerika. Ini ada sejarahnya, mergo zaman perang Iran sampai Irak, sing bila Irak itu rak wong Amerika. Zaman perang Iran apa? Artinya wong Iran udah sisa-sisa keakraban sampai Amerika, Pak. Zaman perang Iran-Irak Amerika belum. Bila Irak. Mergo sing terkenal wani Amerika budi Iran. Artinya ketika era Saddam, lan musuh-musuhnya Saddam itu jadi dua sisa-sisa keakraban beda apa? Gak tinggal sama bin Laden. Dia biasanya kalau sama beliau, tahu kancane akad, kodoroy. Zaman Afghanistan dikuasai Uni Soviet. Iku rak sing bila Afghanistan Amerika. Lalu sama itu donatur sing kepengin bebasnya Afghanistan sampai penggeraman Uni Soviet. Paham kan? Iku rak sama sebenarnya Uni apa? Sama yang cuma akrab ya, mbak pintu jalan Amerika. Itu dah akrab. Pola wali zaman Usama lu itu neng pemerintahan Taliban. Musuh-musuhan ada Amerika. Kok ribet sama Usama itu teman dekannya dia. Nah ini bener, mau ngerok kabel dan cara ukuran. Bisa kelompok Afghanistan atau akrab Amerika. Mereka musir napa? Uni napa? Uni itu. Maksudnya ini loh, sana orang ini musibah. Selama ini Ben Santir udah dibodoh, agar perang politik jadi perang agama. Nah, sampai tangan ini kan kita hati-hati loh. Perang wong elit-elit itu kan jarang faktor izadil Islam bagus. Ini us buletin ini. Sama safinya, tapi menurut gue anak asal usul. Kok itu mau munafik itu pinter mutar balik nova. Oh itu dunia buletin akaruan. Mengenai wingi ngaji nih Yogyakarta, awak Yogyakarta pas surat tobat. Selama ini pakar tarikh ono salah. Ono salah ini dalam perang Uhud. Iku nak cara Quran kan salah wong munafik nanti kanjeng Nabi kan. Lah kok ora salah piye? Iku ngono. Kanjeng Nabi itu dibolos iki. Musa wong 3000. Kanjeng Nabi itu dengan asumsi pasukane iku saya. Paham kan? Dengan asumsi pasukane bareng pas tok medan perang pas perang berkecamuk. Tentu Nabi kan wis nugasno. Kowe ning kene, regu iki ning kene. Pas perang berkecamuk wong 300 wong munafik ku mulai. Pas rame-ramene perang. Artinya apa? Perang tidak sesuai asumsi awal, tidak sesuai teori awal gara-gara ujung-ujung wong 300 ki bubar. Wes bubar cara bubar muni kita perang demi Muhammad. Saiki Muhammad dipateni. Fa'ala manu qatil, fa inna Muhammadan qad qutila. Kita perang demi siapa? Muhammad sudah terbunuh. Kok kok cara aja. Cuma sing disorot pakar tarikh mau para pemanah Nabi sing nyulayani perintah Nabi tidak di atas guru. Itu bagian kecil dari kekalahan. Bagian kecil dari sebab kekalahan. Bagian terbesar faktor kekalahan ini mergo kemunafikannya munafik. Jadi Nabi kaget kan karena tidak sesuai asumsi awal. Mergo ujug-ujug wong 300 hilang. Wis ngono ngisokno. Nak Muhammad dipateni. Dipateni ora ngene lho, perasaane wong Islam. Piye wae mbek Nabi ku kultus. Kaget. Penyongkone Nabi dilindungi Jibril, Jaduk, para pangeran sekti. Ketika disono dipateni bukan sekedar terus gak duwe mental perang. Jangan-jangan Muhammad itu gak nabi. Kok kesane ra dilindungi Jibril, kesane gak dilindungi Allah. Tambah parah orang Islam grogine. Malah nek ning tarik-tarik gede ngono kan. Sing mari wong Islam kocar kacir mergo ono isu Muhammadan kot kutila. Iku lengene. Sing ngusikno iku wong 300 munafik sing dipimpin Abdul bin Ubay bin Salul. Ngono maksudnya.
Mana Quran nang surat Tobat wis entek ngamek nang nyek munafik. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum sab'ina marratan fala yaghfir wa lah muanti ndak amek. Wes mak jalur sepuro ora terserah. Jalur sepuro pintu pulau pengiran rasul di nyepuro entek ngamek. Nang munafikin afdal aswali minan nar mergo kekalahan ning perang Uhud sakjane faktor iku. Bahkan Said Hamzah dipanah Wahsy kena yo gara-gara munafik. Jadi bareng wong do bubar kan. Wong do bubar. Said Hamzah biasanya perang siaga satu, nggo pedang, nggo tameng. Bareng pasukan do kocar kacir ndak sesuai asumsi. Said Hamzah iku mau ngumumno. Sangka dadi ahli perang, dadi tukang pengumuman. Halumu ilayya halumu. Ya sudah bubar ayo terus perang ayo terus. Lah pas Said Hamzah gak konsentrasi perang dipanah sinten? Wahsy. Paham kan? Terus mati. Yo gara-gara munafik dadi gak sesuai target. Jadi gampangane cara teori detik dimulai perang wong sibuk perang, tapi akhirnya sibuk koordinasi lagi. Wong tengah-tengah perang kok sibuk apa? Koordinasi nyeluk. Api rene ya Hasan rene. Oh yo parah perang wis kecamuk munafik bubar lho. Lah pas koordinasi iku udah dipanahi. Masuk akhirnya setan jamaah. Wes ngono ana isu Muhammad terbunuh. Dadi akhirnya Sayyidina Ali ora kalau perang kan. Goleki nabi wis pateni ta ora ora. Akhire malah wacu meneh. Dadi wong do goleki nabi, jasate ning ndi. Bayangkan orang kafir dalam siaga satu wis membunuh, wis menyerang. Wong Islam. Koordinasi ora kasih. Akhirnya Sayyidina Ali terus duka, terus pidato. Kalau Muhammad benar terbunuh, kita tetap perang. Karena kita perang tidak demi Muhammad, tapi demi agama. Demi Allah. Dan Allah itu khayyun layang. Allah itu akan hidup selamanya. Orang-orang yang mukmin tetap gak peduli. Muhammad terbunuh, orang perang harus jalan terus. Oh, jadi akibat sangka kemunafikan itu luar biasa. Zaman bayang semua mau saya uang, semua lagi 300 itu 30%, iya kan? Mas 30% ya? 30%. Tapi yang paling fatal kan mulai dari Kanjeng Nabi bareng perang. Umpama dari awal itu izin gak perang, itu malah enak. Mergo dari awal hanya 700 yang disiapkan Nabi secara matang dan sesuai rencana, paham kan? Artinya Kanjeng Nabi luwih seneng umpama dari awal munafik ketok munafik. Nah, sebab itu ketika perang Tabuk, ini rungokno jane, perang napa? Tabuk. Nabi pengalaman ke sejarah iku nek ana munafik ape melok perang wis lantak ruju ma'ya abada walan tuqatilu ma'ya adwa. Innakum raditum bil qu'udi awwala maratin faqudu ma'al khali. Wis kira usah melok perang, sak ora usah melok. Timbang setengah hati ada ora usah melok. Mergo kan koordinasine kangelan, dan sawangan iya jebule ora kan ada menisan dari awal gak apa? Gak. Akhirnya semenjak itu anggere ana munafik ape melok perang waqilat udu ma'al qaidi. Wes rasa melok. Lau kharaju fikum azadukum illa khabal. Umpama melok perang paling hanya nambahi kekacauan. Wala audu khilalakum dan dia akan memperkeruh keadaan saat tengah-tengah perang. Ya buhunakumul fitnah. Toh dekne malah golek fitnah, nambahi perkara cara bahasa Jawa nambahi apa? Perkara. Wes ngono wa fikum samauna lahum wes ngono akeh intelijen sing bekerja untuk wong kafir. Sampai surat tobat haram atau bismillah mergo ning kono Allah budrek tok ambek mental-mental napa munah. Bayangkan. Saiki kejadian ini aku macam. Mana cara aku ada disenengi wong siji tenanan dibanding disenengi wong akeh aja. Ngal-ngal. Ya kan, gue disenengi wong loro salam template 500.000 sak juta. Mbok tuku Quran, tuku kitab untuk yang dulu. Tapi disenengi wong 1000 ora jelas jruntrung ngekeki mangan ndak 5 juta nggo duit utangan malah walian. Muga senenge ora jelas. Ciri utama wong seneng ku cara Quran wajah itu bi amwalikum. Wong seneng kok perkara ana ngaji Pak Yai ku atiku ae, ora kiai wae. Seneng kok modal dari nak roh napa? Yang padu menyenani wong marah bojo ngamuk perkara iso napakoi ra ayem. Wong seneng kiai udah lile ana sowan kiai ku ayem. Lha iku ora kudu sowan kiai wong bingung asal metu omah ya ayem. Paham? Roh segara ya arep roh laut ya ayem.
Cuma wong dene santri dadi nak bingung golek iki ya. Iya, tapi wong bingung ning omah iku ora kudu sowan kiai san asal metu kroma wis ah. Waalaikumsalam. Jadi sampean saiki pikir, kowe disenengi wong 1000 ora malah ngekeki mangan, bangkrut. Aku disenengi wong loro, tapi urun niku kena dienggo jihad, kena dienggo apa? Jihad. Itu nyata zaman Nabi. Lalu terus Nabi trauma itu terus nenggone perang Tabuk. Nabi nitenane ngene kan pas perang Tabuk. Lalu perang apa dimulai? Misalnya sesuk aku berangkat ning Tabuk. Ada ana wong den teko, Kanjeng Nabi. Anak kula ora disakit, langsung Nabi wis langsung divonis munafik. Bojo kula nembe sibuk sakit divonis munafik. Kok nak kalau kepentingan agama kalah mbek kepentingan pribadi bukti wong iman pas-pas. Ana ning gone surat Fatah diterangno termasuk wong munafik wong sing di alasan sagolatna amwaluna wah. Ini surat paling dan itu saya ngomong NU yang melaku kita yang ngomong nah, aku paling gak senang santri ini alasan keluarga Nabi itu termasuk ciri munafik ciri utama munafik nak dikon jihad alasannya sagolatna amaluna wa ahluna kita sibuk ngurus dunia ngurus keluar nah, cara Allah kan gini anak bojo anak penting lah aku pangeran anggap ra penting kalau aku sebenarnya takut ngono pangeran beda malah aku pangeran banget gak. Akhirnya alasan sagolatna amaluna ahluna itu gak tinggu. Saya ku lakal mukhallaf. Akhirnya Kanjeng Nabi niteni san. Lan ning surat Tobat dadi perang Tabuk Kanjeng Nabi niteni. Agar ana wong pamit mesti mentale munafik. Agar sing ora pamit berarti mentale mukmin. Akhirnya ana ayat la yasta'dziru kalladzina yu'minuna billahi wal yawmil akhir ayat itu bi amwalihim ma'an ora bakal pamit sangka jihad wong sing dewata iman innama yasta'dziru kalladzina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir pamit gak jihad berarti wong munafik ora mungkin wong apik kok pamit gak melok napa jihad paling ngeri kok itu ngene bener ge jalan ora anut ge sarang anut ge jalan masalah ngene ku Oleh Mbak Mahfud itu santri-santri alumni udah teko. Gamrong dino, ana kiai sapi wis apa jenenge iku suwantas. Sepuntene Mbah wingi kali abah kula boten tahu. Iki wonten uzur ngene-ngene. Tapi ki saleh nak. Apa sing do teko gak duwe uzur? Apa sing do teko gak duwe apa? Wong wis omah-omah di uzur kabeh. Jangan kira yang datang itu tidak punya uzur, tapi dia mental kesatria sehingga diuzurlah teko. Aja begitu. Apa sing do teko gak duwe udur. Lah padha cara Kanjeng Nabi kan ngono. Lho saiki sing gelem perang apa gak ana sagolatna amaluna wa ahluna? Mau mereka ada keluarga di dunya. Saiki lho sing gelem perang kaya Abu Bakar Umar apa tidak ngalami sagolatna amaluna? Mau mereka ada keluarga di dunya. Angger iku digawe alasan berarti pancen mentale munafik. Misalnya kalau kue orang ngaji alasan kesel, apa Gus Pak teko gek dalu gak kesel, apa kaya kerja? Mana tak ilmu ni tenan. Aku ingin teko jam 12. Lah ana nuruti alasan misalnya bengi ra turu ngantuk, bengi urung istirahat saiki kesel. Lha apa wong liya sing saiki ngaji ku gak duwe alasan ngono. Paham? Mana aku surat paling melani ngendikane ulama, surat paling ngeri surat Tobat. Sampai haram baca bismillah. Ke surat di mana Allah biasanya di tradisi maklumi, ning surat itu Allah tidak maklumi sama sekali. Termasuk alasan sagolatna amwaluna wa ahluna. Sentek ngamek. Alasan sibuk keluarga kok gak ditom? Gak ditom. Paham ya? Fa akhraqahu. Fa yakhlifu sumpah sapa mau ndik. Fa'adzabwa fi dzalik wa maralan liwatan sapa Akhnas bin Syarif bizar ing lan tanduran wa kumurin lan pira-pira kimar riba ing kedhi sebagiane pira-pira Islam. Fa akhraqahu mongko ngobong sapa Akhnas bin Syarif bu ing dar wa aqara halan nyembles sapa Akhnas ha ing khumur lailan ing dalem wektu kama qala ta'ala wa idza tawalla sa'a fil ardi yufsida fiha wa yuhlikal harsa wan nasl wallahu la yuhibbul mufsidin. Wa alam ya terus iki mulai bakas
apa bakas munafik. Masalah munafik niku paling detail teng surat Taubah. Mulane iku gue pengalaman masa itu. Cuma sekarang kan tidak dalam konteks munafik kayak zaman Nabi, tapi gue pengalaman. Kira ben ge masjid ge pondok ambek pengurus sing mamang ora sambut terusno. Sanggup wong liya malah mangkelno. Dadi anggap wong liya. Niru Kanjeng Nabi ning perang Tabuk. Cuma saiki kan gak nganti urusan perang, wis paling banter kita rebukan ambek ge pondok ge madrasah. Angger sing kakean pertimbangan wis tinggal lah. Mergo repot. Jadi kalau perang Tabuk ngono, Kanjeng Nabi ning dan ngerono sahabat kok pamit dihukumi munafik. Kok gak mungkin wong sing iman tenanan kepengen pamit ninggalno napa iki? Dia akhirnya ana ayat apa innama yasta'dziru kalladzina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir pamit berarti gak ada. Kok ide Quran la yasta'dziru kalladzina yu'minuna billahi wal yawmil ora mungkin wong duwe iman kok ana berjuang pas. Ibu terus saiki kudu mbok kok edah san urip ing zaman akhir kudu kok edah gak ngono rusak. Kiai kakek toleransi, wong karek ditoleransi. Maju mencari jompong, guru teko, wamiti. Mulai nunggu ngurusi ini orang tua, orang apa? Kalau merasa nela, aku dia anak cilik loro, tapi nang akhir atau terlambat. Bodoh-bodoh ribet terang. Wong dia anak cilik apa? Aku ngaku kok ide masalah, tahun itu. Anak masalah sosial dan anak kiai sarang, dan masalah disiplin anak kiai sarang. Padahal orangnya sampai loh, kau demak soal bahasa. Sebenarnya ya, kalau ini pas oleh siapa bahasa ya. Kalau yang wonten diukur, apa sing teko gak diukur. Bahman yang aku setuju. Nah masalah kali baper ya. Kali baper di sini, aku apa tak gawe undangan. Aku akeh sing raro. Bahman dukung. Nak ngeroso abah gurune ra teko. Karena aku tak tiru, kali bapak aku ora undangan. Pokoknya tetep malam sama. Angger dia seneng ning bapak ning aku ra teko. Untuk mari kurang ajar. Ada alasannya orang untuk undangan. Keluarga nih kiai. Kiai ini dia guru dia ngenteni apa? Ngenteni apa? Diundang. Mana bangun duko. Duko terang. Haram kalau abahku tidak undangan. Guru-guru nih dia. Jadi tidak undangan dan kalau bapak kan tidak kira undangan. Alasannya gue ngetes tingkat loyalitasnya alumni. Jadi dalam banyak hal yang kena ditiru, buat disitu. Kalau kan Nabi ini dari perang Tabuk. Jadi ono kok edah. Jadi trauma ning perang Uhud, terus ono kok edah itu. Akhir saya pamit, berarti gak diminta jihad. Wes Pak Udu ma'al qaidin dari Pak Udu ma'al khalifin. Wes ora usah melok tuh. Langsung. Aku saiki yo ngono mimpin. Ngono wong jak berjuang mubang-mubang. Syarat sampe malah repot. Lalu kharaju fikum mazadukum illa khabar. Asma'in ambeda. Lah misalnya kaya kowe ape lunga terus ana wong, aku sida ta ora? Ketoke keluarga mbok cak ora nyaman. Paham iki buku pengalaman. Jadi perang Uhud sing ditulis ahli tarikh ora mau ikut tok. Jadi nabi di atas karena secara strategi iso manah sini. Akhirnya pemanah nabi nyulayani perintahin apa? Itu hanya sekelumit dari sebab kecil kekalahan. Hakikate kekalahan adalah mergo ulai umat. Lah iya lho Gus, wong dikoordinasi sandel. Tengah tangan koordinasi pas kecamuk perang lagi bubar dan cara bubar mulai awal kan enak toh dari awal Nabi mempersiapkan hanya yang 700 itu. Bubarnya pas rame-rame perang. Wis bubar. Gawe isu inna Muhammad dan qutila. Wah ora ali lah sudah perang golek Nabi ning ndi mati nak mati jasate ning ndi. Bar pas golek ora ketemu ali sadar. Lah kok goblok aku ono jasate Nabi barang tak goleki. Wali ngomong Muhammad mati tenan buan kita perang demi pengenalan. Jadi wah aku ngeri tenan. Sebelum Kanjeng Nabi ini dhuwur gunung dijejeri sahabat papat. Liyane sudah milih. Jadi Kanjeng Nabi ora kabudut baru kaya Sayyid Hamzah. Sayyid Hamzah wah ahli perang. Tapi dia ini enggak siaga satu. Biasanya gue tameng mbek pedang. Ora sida temenggeng, mergo wong rada bubar. Akhire Sayyid Hamzah pas ngumumno. Pas ngumumno artinya kan enggak siaga kan. Dalam kondisi perang ngomong-ngomongan tak detik iso dadi mati kan. Wah pas ngumumno iku ditikam mbek sinten? Pas. Ora wong rada kacir terus ya.
Itu pentingnya ngaji be ulama ben sampean rasa. Nah, lha iku sing persis didhawuhna Allah, "Lau kharaju fikum ma zadukum illa khabala." Mau munafik melok perang nambahi kekacauan. Mergo trauma ning perang Uhud, wong munafik melok perang tapi akhirnya malah nambahi khabala. Hari ini terjadi loh zaman perang Uhud tak? Mereka kharaju tapi nambahi khabala. Bismillah itu sebuah pengalaman. Soalnya nganggo kok edan sama, udah kudu nganggo kok edan. Wong kok tidak berjuang kok mikir, aja terus. Ini ada komitmen itu. Mereka mikir wis bukti mamang, tidak apik kok mamang. Tidak apik kok apa? Mikir ku ora anak ngene, barang mungkin bener mungkin salah, perlu mbok pikir. Wong tidak apik kok. Nah, ana surat tobat entek. Mane sampai kanjeng Nabi wis nek ana wong pamit omongi fakudu ma'al qaul. Fakudu ma'al qaul. Juga terima Quran. Itu terus wala tu soli ala ahadin min ummata abada wala takum no al. Wong kafir Nabi ra tau dihitopi. Sampai Quran wis nemen juga. Nek ana sing matek mat yo aja salat, yo aja liwat ning kuburan. Dadi soleh. Entek ngapa ora edu kok pangeran wis entek ngene. Mergo perang Uhud iku asal usule kalah piye wae mergo munafik sing ana sampai termasuk iku lho dosa gedhe iku firar minasa. Dosa gede ora telu syirik hukul waliden termasuk sing Nabi perang melayu sama nopo. Nak melayu ora melok perang iki jek lumayan. Artinya asumsinya jenderal atau komandan kan sesuai target. Tidak melayu ning tengah-tengah perang rusak tatanan. Misalnya dari awal Mas Afif sampean jaga pintu lor, Hasan pintu kidul. Nggih. Nah, tengah-tengah juga melayu to kene wis ayem desa kemari. Ada dari awal muni moh kena gelek ganti kan ora. Wong munafik ku melok. Dadi Nabi ya sempat Abu bin Ubay ke bagian kene. Jupune dibladus kabeh. Wes ngono pas bubar pas ketemu muni Muhammad terbu. Wah, kira sahabat kesana-sana kudu golek Kanjeng Nabi. Yang golek iki artine gak konsentrasi nyerang musuh. Lah apa golek ora sing dibaca kok mburi ora macam-macam termasuk Said Hamzah iku aman ngomong halumu ilayya halumu. Dibunuh oleh wahyu. Sebenarnya itu nomor pernah. Mesti terus nabi semulai wa ida tawalla sa'afil ardi yufsida fiha wa yuhlikal hartawan. Wallahu la yuhibbu